Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi di channel Wahyu Majalengka guys. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Jangan lupa ya guys ya, biar Wahyu Majalengka tetap ada di depan Anda untuk semua. Nah, Wahyu Majalengka lagi di kebun kosong lagi. Oke guys, coba lihat ya guys. Di sini katanya banyak genderuwo, banyak kuntilanak, banyak apa aja di sini. Nah, Wahyu Majalengka kedatangan ke sini mau dicari apa betul apa iya atau tidak atau enggak. Nah, Wahyu Majalengka semakin penasaran ke kebun kosong lagi. Oke guys, yuk lanjutin guys. Nah, sambil jalan. Nah, ada tangkal apa ini? Gak tahu nih pohonnya, bukan tangkal ya, pohon apa ini guys? Nah, terusuri guys. Nah, di sini kata warga banyak yang bergelantungan, anak-anak, terus pocong, terus apa di sini. Nah, makanya Wahyu Majalengka semakin penasaran guys. Coba lihat guys, ke bawahnya guys. Ya betul ya guys. Nah, makanya dari itu Wahyu Majalengka tidak mau kalau malam kesini. Tidak luas, tidak berani juga. Makanya dari itu lagi. Nah, ada kucing, dikirain apa? Oke, kucing. Yang sebelah mana lagi? Yang paling serem. Oh iya, ntar berbincang-bincang dengan warga di sini. Mudah-mudahan ada tentang kebun yang di sini. Ya guys. Terus tuturin channel Wahyu Majalengka. Jangan bosan-bosan ya guys. Oke guys, oke. Tenang, Wahyu Majalengka selalu ada buat Anda untuk semua. Nah, Wahyu Majalengka lagi di kebun lagi guys. Yang penting Wahyu Majalengka dukung ya guys. Dukung. Oke guys, semoga kita diberikan kesehatan, diberikan rezekinya juga, diberikan umurnya juga ya guys. Yang penting kita dikasih sehat dulu ya guys. Oke guys, yuk ke depannya guys ya, ke depannya guys. Nah, ada lubang apa nih guys? Ada apa ini guys ya? Oh iya. Ada pabrik katanya di sini, ada pabrik yang tidak dipakai ya guys ya. Kita mau berbincang-bincang dulu dengan warga sini. Ya, oke, kata warga sini ya kalau boleh di sini boleh berbicara, kalau tidak boleh tidak berbicara. Oke, kita lanjutin lagi ya guys ya. Oke guys, ke atas ya guys. Wah, berarti kalau malam ini seram juga ya guys. Wow. Oke ya guys ya. Nah, ini tangkal ini guys. Nah, tuh guys ya. Oke guys, yuk ke depan dulu guys, ke depan dulu lagi. Nah, di sini katanya warga jangan ada yang ke sini, kata warga ya. Jangan ada yang main ke sini. Terus apalagi kalau malam, kalau siang boleh. Kalau siang boleh, yang penting bawa cangkul, bawa apa gitu ya, biar di sini bersih gitu ya guys ya. Nah, tuh ya guys ya. Aku mau bicara dulu ya guys ya. Ke sana dulu yuk, tuturin terus Wahyu Majalengka ya guys. Oke guys ya. Oke, lanjut. Kita mau berbincang-bincang dulu ya dengan warga sini. Oke guys. Jangan bosan-bosan dengan channel Wahyu Majalengka ya guys ya. Nih Wahyu Majalengka nih lagi di kebun kosong lagi, kan tadi udah diceritain yang awal ya guys ya. Nih saya lagi bersila ya, lagi berduduk, karena kalau kita jalan-jalan capek guys, capek pokoknya. Nah, nih ngobrol sambil duduk aja ya guys ya. Oke, dengerin apa aja saya ngobrol ya. Oke, assalamualaikum. Bapak dengan siapa? Dengan Pak Udin. Dengan Pak Udin. Lagi kerja apa di sini Pak? Ngerjain kebun katanya, ngerjain kebun. Usia Pak? 70 tahun. Di sini Pak banyak apa aja di sini tentang
misterius kebun kosong yang di sini? Banyak katanya, banyak genderuwo, banyak kuntilanak, banyak pocong. Kalau siang banyak apa, Pak? Kalau siang banyak nyamuk katanya, Pak. Saya juga tuh digigitin. Ya, bener gak? Iya. Nah, kalau malam katanya di sini banyak pocong, banyak genderuwo, banyak apa gitu kan. Kalau siang di sini banyak nyamuk katanya. Ini saya juga lagi gigitin ya, Pak ya. Betul. Nah, makanya dari itu Wahyu Mandalika menelusuri terus tentang hal-hal yang mistis di sini di kebun kosong ya. Makanya saya lagi ngobrol lagi ya, Pak. Nah, di sini Pak, saya mau tentang misterius di sini ya, Pak ya. Katanya di sini suka banyak lagi orang-orang yang suka masuk ke sini sambil makan gitu ya. Iya betul. Oh, iya. Makanya dari itu katanya di sini walaupun lagi makan katanya gitu, jadi makan lagi gitu. Tidak jelas ya. Oke. Gini Pak ya, Wahyu Majalengka lagi belajar berbicara tentang apa aja Pak ya, tentang mau misterius, tentang makanan-makanan, bicara tentang apa aja ya Pak ya. Makanya Wahyu Majalengka lagi belajar ya Pak ya. Makanya dari itu Wahyu Majalengka lagi di kebun lagi ya guys ya, kebun lagi. Tapi jangan lupa ya guys, biar Wahyu Majalengka berkembang lagi channelnya. Makanya dari itu Wahyu Majalengka lagi nyari nyamuk. Nah, pagi nyamuk, siang nyamuk, kurang nyamuk. Kalau malam nyari jurignya hidung teh anu kakalayaban di tangkal itu. Nah, Wahyu Majalengka menelusuri apa yang kita lakukan nih. Banyak nyamuk di kebun sini, makanya Wahyu Majalengka lagi digurubutin nyamuk gitu. Nah, ini berarti ini judulnya saya lagi di kebun kosong lagi mencari hal-hal yang mistis. Nah, cuman kalau siang kayak gini, cuman saya lihat aja. Bahkan dari itu, kalau Wahyu Majalengka malam tidak berani kalau ke sini masuk ya. Nah, makanya dari itu masuknya ke sini siang aja. Ntar malamnya ada rekan-rekan saya yang ikut ke sini. Cuman saya lihat ada apa di sini? Adanya nyamuk kalau pagi, kalau siang. Nah, siang bolong kayak gini emang nyamuk ya. Oke guys. Gini guys, jangan berbosan-bosan dengan channel Wahyu Majalengka. Nah, Wahyu Majalengka ini lagi belajar berbicara di depan Anda untuk semua. Makanya dari itu ada ngobrol apa, ada ngobrol itu, ada ngobrol apa ya Pak ya. Iya, makanya dari itu. Aduh, ala iya. Makanya dari itu. Nah, kita saling doakan saja. Kita semoga sehat selalu, diberikan rezekinya, diberikan dipanjangkan umurnya juga. Nah, yang belum nikah semoga cepat nikah, diberikan jodohnya. Nah, kita saling mendoakan saja biar kita dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekali lagi Wahyu Majalengka mohon dimaafkan saja apabila ada kesalahan ucapan saya yang tidak benar, apalagi yang tidak benar aja dulu. Nah, Wahyu Majalengka sekian saja dari Wahyu Majalengka. Jangan lupa subscribe-nya, jangan lupa like-nya, jangan lupa komen-nya ya guys ya. Oke. Nah, dari itu walaupun tidak jelas Wahyu Majalengka, jadi mohon dimaafkan saja. Ini lagi belajar formula Wahyu Majalengka, formula kayak gini juga formula ya. Oke ya guys ya. Oke, terima kasih Pak ya. Ini buat jajan, mudah-mudahan bermanfaat ya Pak ya. Semoga ditampi ya Pak ya. Semoga ditampi duitnya. Nah, buat kedepannya mudah-mudahan channel Wahyu Majalengka semakin berkembang ya Pak ya. Oke, cukup sekian saja ya Pak ya. Semoga Bapak semoga sehat selalu, diberikan rezekinya juga ya Pak ya. Oke, cukup sekian saja dari Wahyu Majalengka. Untuk diri dulu, kalau ada kata-kata salah
saya kalau ada ucapan saya salah, benerin, kalau tidak ada salah jangan dibenerin ya Pak ya. Oke, untuk sekian saja Pak ya. Walaupun dari kamu undurkan diri dulu, mau berbicara dengan yang lain lagi. Oke, cukup sekian saja. Terima kasih banyak Pak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.